Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 11 fu april di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi miti nanga Sranan studenti na ini Sneeskondre. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taigi den fu den stuka tranga, hari a sabi nanga a koni kmopo fu Sneeskondre fu seti yepi seti Sranan kon. Presidenti Chandrikapersad Santokhi meki a tron wan gwenti fu en fu te a e go a dorosei kondre fu siti den Sranan studenti di e stuka drape. 12 fu april di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi miti nanga wan fu den bigiman fu Sneeskondre nanga nen premier Li Qiang. A bigiman disi taki a e si Sranan leki wan prenspari partner na ini a kribisi kontren, èn owktu a feni taki bun sani e psa na ini a stinga di Sranan nanga Sneeskondre e stinga. Satra di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi wan wakalontu na ini Beijing nanga nen wan presi di den e kari Forbidden City. Disi ben de wan pisi fu a fisiti di presidenti Chandrikapersad Santokhi fisiti Sneeskondre, èn a ben de a taputalmenti. Di presidenti Chandrikapersad Santokhi bigin na en wakalontu na ini a presi di un kari a fesi, dan a bigi basi fu a presi disi nanga sma di ben fisiti a presi dati owktu kari presidenti Chandrikapersad Santokhi wan switi nanga wan waran kon na ini. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.